Строительство организацийӗ ҫурта вӑхӑтра туса пӗтереймесен пая кӗрсе хваттер туянакансем шар кураҫҫӗ. Шел те, республикӑра паян кун пек ҫуртсем пур-ха. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫак ыйтӑва татса памалли майсене Мускавра пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсене хӳтӗлекен фонд ертӳҫипе Константин Тимофеевпа сӳтсе явнӑччӗ. Тунтикунсерен иртекен ларура та ҫак самант патне тепӗр хут таврӑнчӗҫ. Пая кӗрсе улталанӑ ҫынсене хӳтӗлекен фонд панкрута тухнӑ компанисен тивӗҫне хӑй ҫине илет. Ҫапла майпа иртнӗ ҫул республикӑри 180 ҫыннӑн правине хӳтӗлеме пултарнӑ. Олег Николаев сӗннипе кӑҫал сӑнав канашӗнче тата тепӗр виҫӗ ҫурт шӑпине тишкерӗҫ. Паянхи кун республикӑра вӑхӑтра туса пӗтермен 13 ҫурт шута илнӗ. Пая кӗрекенсен шучӗ 900 ҫынна яхӑн. Тӑватӑ объекта строительство компанийӗсем хӑйсем тӗллӗн туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Икӗ ҫуртра пая кӗрекенсене урӑх ҫуртра хваттерсемпе тивӗҫтернӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту 2020 ҫулхи пӗрремӗш ҫур ҫулта республика хыснинчи укҫа-тенкӗпе еплерех усӑ курни. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал бюджет укҫине 15% ытларах усӑ курма май килнӗ. Налук тупӑшӗ вара 1% чакнӑ. Ҫакӑ коронавирус чирӗ алхаснипе ҫыхӑннӑ, палӑртрӗҫ ларура. Ҫур ҫулта наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме палӑртса хунин пӗрре тӑваттӑмӗш пайне ӗҫе кӗртме май килнӗ. Ытларах пайӗ ҫурт-йӗр тата хула таврашӗ, экологи, культура, вӗрентӳ, хӑрушсӑр тата паха ҫулсем, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ тата ӗҫсӗррисене пулӑшасси наци проекчӗсене пурнӑҫлама кайнӑ, палӑртрӗ ларура финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Ҫакна палӑртмалла, кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 15 муниципалитетра хӑйсем пуҫтаракан тупӑш чакнӑ. Федераци хыснинчен хушма пулӑшу ҫитнӗ май муниципалитетсене ҫак шӑтӑксене хуплама укҫа парӗҫ. Ӑна шутланӑ чухне районсен пӗлтӗрхи тупӑшне шута илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.